Good evening, North East 8 laga Nagamese news viewers khan sobke. Aji laga main headlines. Central team COVID activities la review karne Naga Hospital Authority Kohima te ahishe. District Task Force COVID-19 vaccine karne meeting ekta Dimapur te luishe. Core Committee on Rationalization of Reservation Policy pra state government ke 72 hours deadline di kene ase, tai khan laga demands opor te. Shamator Town Public Forum pra Shamator Community Health Center laga construction rukhi ja tu dukh janai dishe. Dimapur Naga Students Union pra free photo booth ekta City Tower te banai kene ase. COVID-19 laga activities sabole karne Central Team, Ministry of Health aru Family Welfare pra Naga Hospital Authority Kohima te ahishe. Central Team State Health Department logote public health janibole aru COVID-19 laga management kinika hoi ase, etu janibole ahishe. Team pra sob kam khan containment, surveillance, testing, infection prevention aru control kinika choli ase, etu janibole karne State Health Department logote log paishe. Central Team members khan Sanjay Kumar, Ministry of Road Transport aru Highways laga nodal officer thakishe etu team laga, Dr. S R Karmakar, Senior Public Health, Kolkata pra, aru Dr. Mohammad Jamil, Associate Professor Medicine, North East Indira Gandhi Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS, Shillong pra. Team ke Naga Hospital Authority te March 23, etu sal 2020 pra aji tak kinika kam kuri kene ahi ase, etu laga PowerPoint presentation Naga Hospital Authority laga Managing Director Dr. Thorsi Katiri pra presentation dishe. Aji tak Naga Hospital Authority Kohima te total samples collected 24,806 thakishe. Etu pra BSL 3 test khan toh 17,308 thakishe, aru TrueNat pra test kora khan toh 7,498 thakishe, December 13 tak. District Task Force COVID-19 vaccine aru IPPI polio immunization 2021 karne Deputy Commissioner Dimapur laga conference hall te meeting ekta luishe. Etu meeting Deputy Commissioner Dimapur Rajesh Soundararajan pra chair kurishe. Project Officer UNDP Rajesh pra koishe ki immunization laga cold chain points khan thakia toh etu COVID vaccine karne use kuribole ase etia toh, enika koishe. Dr. Rebecca Y Sema pra DTF District Task Force laga roles aru responsibilities COVID vaccine karne janai dishe. Healthcare workers laga data collection government pra loi kene ase koishe, aru ASHA workers khan ke bi sob milai kene Dimapur district laga health workers list te ase koishe. Deputy Commissioner Dimapur pra sob ke hat milai kene etu preparatory phase ready kora time te mili kene kam kuribole janai di ase. Intensive Pulse Polio Immunization, IPPI, 2021 aha sal karne January 17 tarik te lubole ase koishe. Core Committee on Rationalization of Reservation Policy state government ke 72 hours, 3 din dishe, tai khan laga six points demands to implement shuru kuribole karne. Itu hua nai koile tu strike aru protest khan shuru kuribo koishe etu committee pra. Chief Minister Neiphiu Rio ke letter te Core Committee on Rationalization of Reservation Policy pra pasta students laga tribe association, Ao Students Conference, All Sumi Students Union, Angami Students Union, Lotha Students Union aru Rengma Students Union pra jodi government mania nai aru protest khan shuru hoi jaise koile tu tai khan responsible nohobo, enika koi kena ase. Core Committee on Rationalization of Reservation Policy laga choita points enika ase. First to creamy layer laga policy reservation to cholabole lage koishe. Pocket wise reservation hobo lage. Education qualification opor te sob kam eki hobo lage. Competitive exam karne category option ekta ulabole lage. Reservation quota upor te cut off mark aru vacancy backlog nathaki kene, enika koishe. Reservation policy laga review time to time kuribo lage. Enika choita points government ke 72 hours te written assurance likhi kene jawab dibole koi di kene ase. Shamator Town Public Forum pra State Health aru Family Welfare Department ke Shamator te Community Health Center laga construction to itia tak noha laga dukh janai di ase. Shamator Town Public Forum laga President S Yanhokyu aru General Secretary K Hankyu janai di ase ki Community Health Center laga pillar uthai dia pichete eku kam age aru koria nai. To Shamator laga public khan bi asurit lagi kene ase etia to. Itu Shamator laga ekta medical center ase aru condition to inika hoi ja to authorities khan construction te mon nidia karne ase aru contractor ke appeal kora pichete bi eku kam age ja nai. To public khan bi etia to gussa hoi ase, inika tai khan pra janai di ase. Shamator Town Public Forum pra Department of Health aru Family Welfare ke itu construction to Community Health Center laga to ki karne age na jai, itu sai dibi koi kene government ke request kuri kene ase. Chief Medical Officer aru Nagaland Health Project Zunheboto Infection Control Review Week Satakha Public Health Center te December 14 te program loise. Chief Medical Officer Zunheboto laga Doctor K Akaho Sema janai dise ki bimar lagia control aru bio waste management bishi important ase. Aru manu public sob ke government pra dia guidelines health center te follow kuribole lage, inika koise tai pra. Doctor Akaho Sema kowa to waste phelabole laga saman khan to khali 20% hi ase health karne hazardous, dangerous thaka to. Kinika kuri kene etu khan phelabo aru kot phelabo, etu bhal pra janibole lage, inika tai pra janai dise. Waste phelabole laga saman alag alag color dustbin te alag alag kuribole bujibole lage. Aru National Quality Assurance Standard, NQAS, qualify kuribole karne health workers sob ke bi etu laga khobor tu janai di ase. Christmas season laga khushi te Dimapur Naga Students Union public karne free photo booth City Tower Dimapur te banai dise. Dimapur Naga Students Union kowa to photo booth te public jun hoile bi ahi kene nijor laga selfie hobi, group photo hobi, inika photo khan lobole paribo aru social media Facebook te hashtag Dimapur Naga Students Union aru Instagram te hashtag DNSU.Dimapur1977 inika mari kene upload kuri dibole paribo. Free photo booth laga tinta lucky winners karne super surprise exciting gift rukhi ase. To joldi jabi City Tower te aru photo khichi kene upload kuri dibi. Winners laga result first week January 2021 aha sal te declare kuri dibole ase. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hat dolabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.